klian ki vini? Mo klian pe vini, ena enn ti moman. Dakor. Ki'nn ariv ou klian avan? Les mo dir ou enn zafer. Avan mo rantre taler la, ou ti poz mwa enn kestion. Bien sûr. Antan ki avoka, mo'nn vinn asiste misie Seegoolam. Misie Seegoolam. Les mo dir ou ki tou laverite inn eklate. Mo ti dir ou, avan mo rant andan, ki mo klian pou, se larezon ki fer mo la, pou mo klian kolabor avek lanket la. La mo'nn fini, mo kapav dir ou tou statement fini pran, seki zot ti ena pou reprose, zot inn reprose, e tou laverite, seki ena pou eklate, inn fini eklate, misie Padayachy ena boukou, boukou pou reponn aster. Ou pe konpran? Li ena boukou pou reponn. Ou resi tir ou klian? Mo klian, depar laprosedir, zot pas li lakour demin matin. La, li 2 er dimatin. Zot pou amenn li la 7 er edmi dimatin. E apre, pou pas lakour 10 er. E tou seki li'nn dir, avek tou detay, avek tou prev, li'nn vinn eklat laverite. Sa kes la probableman pou enn de bann pli gran kes de Lil Moris, parski li'nn vinn explik exakteman tou seki enn minis finans inn fer, e kouma mo'nn dir ou, misie Padayachy ena boukou pou reponn aster. Misie Baden, permet mwa de repoz enn kestion ki mo ti poze. Wi. Nou, nou kone, tou zournalis kone, enn avoka pa gagn drwa refiz enn klian. Definitivman. Travay sa. Enn klian swazir so avoka, exact, enn avoka napa swazir so klian. Me, misie Baden, ou konpran, ou enn politisien. Wi. Pandan ki ou pe asiste ou klian, wi, piblik inn bien fer komanter. Mo pa kone, mo pa'nn gete. Ki fer Roshi Baden ki'nn denons MIC, Labank de Moris, kouma li kapav avoka Harvey Seegoolam? Be parski tou laverite ti bizin eklate, tou laverite inn eklate, an tout transparans, kan tou piblik pou kone tou seki ti ena ladan, be mo kapav dir ou Alkiz, tou dimoun pou soke an fonksion seki inn pase e ki bann zafer ki aster Padayachy bizin vinn explike. Demin, kan fini pas lakour, mo pou fer enn lot deklarasion. Bann anketer FCC inn fer zot travay tre bien. Mo trouve isi ke mo pa vinn souvan pou asiste lanket, me mo kapav dir ou ki misie Daoudari e misie Allior ek tou zot lekip, bann anketer, inn fer zot travay tre profesionelman. E tou seki mo klian ti ena pou eklate kom laverite, tou inn sorti, e ki ena boukou zafer dan seki li pe dir, li korobore par seki lezot dimoun fini dir. Savedir, mo redir ou enn trwaziem fwa, misie Padayachy ena pou explik boukou zafer antan ki enn ansien minis de finans, lor so bann aksion e lor bann desizion ki li'nn pran e bann presion ki li'nn mete osi. Eski li aret zis lor Padayachy oubien li al pli larz? Non, mo pe dir ou, seki mo'nn trouve divan mwa, laverite lor misie Padayachy inn eklate. Aster li, li bizin vinn reponn. E kan ou pe dimann mwa, wi, si al pli larz, ou pe dimann mwa si mo ti vinn la pou kolabor lanket, wi, tout latransparans, tou dimoun pou konn laverite aster. Lil Moris pou konn laverite. Eski lasarz miz kont ou klian zistifie? Ou kone, dapre laprosedir, kan ena enn kes koumsa, zot pou bizin met enn sarz kont tou dimoun ki ena dan sa kes la. Se seki zot inn fer, zot inn fer zot travay profesionelman. Me demin, mo klian pou pas lakour, e se sa. Pou mwa, seki misie Seegoolam inn vini avek kouraz pou explike avek de prev, se dan lintere de Lil Moris. E mo panse ki tou dimoun, ou pe dir dimoun met komanter lor Facebook, wi, parski zot pou trouv laverite, lerla ou pou gete. Ou klian finn gagn instriksion depi ansien minis Padayachy pou fer bann Mo pa pou al antrav lanket par donn ou bann evidans a se stad, me mo pe dir ou, bann zafer ki ou mem ou pou gagn sok kan ou pou tande ki enn minis de finans inn fer. Ok? Mersi. Klian ti arete dan Menlo Park osi, lafer Menlo Park. Misie Mahmoodi ti so avoka dan sa kes la, mo pa ti dan sa kes la, mwa. Zot sou presion lor, pou sa kes la, sa pou inpakte sou presion demin? Non. Non. Li parey kouma dan le ka de misie Bissessar. Lansien minis dan lot kes la? Sa mo pa kone, mo dir ou mo avoka dan sa kes isi la. Mo pa pou kapav reponn pou enn lot kes. Dakor? E ou panse ou klian dan sa zafer la, li dwa et inosante kan kes sa al lakour, ki avoka la? Be mo kapav zis dir ou ki travay inn fer profesionelman, laverite inn fini eklate aster. Aster, dimoun ki ena pou reponn pou bizin vinn reponn. E kan Lil Moris pou kone zordi ki finn arive, be mo kapav dir ou tou dimoun dan Lil Moris pou soke. Ki sa sarz zot mete lor li la? E demin zot pou met li dan provisional charge, ou pou trouve. Me demin kan sort dan lakour, mo fer enn lot deklarasion. Dakor? Ena boukou non ki site, ena boukou zafer ki'nn explike, me selman ou bizin konpran ki laverite inn eklate an se ki konsern misie Padayachy, so involvement kom minis de finans. Aster, ou bizin atann, kan zafer la, lanket la kontigne, mo sir bann zournalis pou konn tou. Apre lakour, demin nou koze. Dakor? Gro zafer ou bizin nou la, hein? Wi. Effectivement. Voilà, donc c'était la déclaration de Roshi Bhadain, qui est homme de loi de l'ancien gouverneur. Donc, nou rapel zot ki en direct de la FCC. Et justement, dans quelques instants, pou ena l'ancien gouverneur de la Banque de Maurice ki pou sorti, ki pou kit les locaux de la FCC apre ki li finn et interroge. Donc, finn ariv 2 heures du matin. Donc, Harvesh Seegolam finn pas près de 6 heures ici à la FCC, kot li finn interroge. Donc, dans quelques instants, zot pou kapav trouv la sortie de Harvesh Seegolam. Et après, li pou pran la direction du Vacoas Detention Center, kot li pou pas lanwit avan son comparution demain devant la justice. Donc, voilà, Harvesh Voilà. Seegolam. Détenu encore une fois, deuxième fois dans 5 mois, ki vinn pou reponn. Pa de problème. Pa de problème. Bon état d'esprit. Attention. Misie Seegolam, ou avoka pe dir ou bien kolabore. Se misie Padayachy ki ou finn koz inpe lor li, non? Voilà, donc, pas de déclaration de la part de Harvesh Seegolam. E Harvesh Seegolam ki nou rapel zot ki finn vinn isi a la FCC depuis 19 heures et ce n'est que 2 heures du matin, azordi, jeudi 10 avril, ki so interrogatoire finn pran fin. Nou rapel zot ki nou en direct ici de la FCC. Cette affaire li concerne les malversations entourant la MIC, et surtout pour l'allocation des fonds pour le groupe Appavou. Voilà. Donc c'était Gaël Ranguin en direct de Réduit pour Le Mauricien.